You know? E, ni bula, ni bula, ni bula vinaka na yadra tiko mai na mataka nikua, qo sa siga Vakaraubuka tiko qo e Amerika, sa oti qo na 9 ena 12 na mataka lailai, kila mai Viti sa siga Vakarauwai tiko, e. Toso tiko ga na noda rai lesu ena noda vakarogo sere makawa. Dua na ka noqu taleitaka tiko na rai lesu qo, ena noqu a laki vakadidike ena museum mai Smithsonian, ena koro turaga kei Amerika, ena Washington DC. Au lai raica gona mai kina e levu na itukutuku makawa ena vuku ni veimataqali sere era vakasokumuni tu ena nodratou valeniyau makawa oqo. Marautaki ni tu kina so na itukutuku da rawa ni da mai veiwasei kina. Au a sa veiwasei tiko mai ena vukudratou na Vatulawa Trio ena itukutuku e vakasokumuni tiko mai ena noqu a tiko voli mai kea. Ratou na Vatulawa Trio, Iliesa Koroi, Ifereimi Wailaya vata kei Viliame Lekai, mai na koro o Dreketi, ena yanuyanu o Qamea, mai Ca'audrove. Ia, ena mataka nikua au nanuma meda takoso mada mai Ca'audrove ki na yasana vakaturaga o Naitasiri. Meda na mai raica mada kina eso na itukutuku au a sa wasea oti yani ena vuku ni karua ni noda matasere, eda na veitalanoa tiko kina, oya mai vei iratou na Caucau ni Waimanu. Na kena ikarua, e, Caucau ni Waimanu, ena noqu vakadidike, mani raica gona mai kina ni a tekivu na matasere oqo, e rauta tiko na 1970, in the 70s, e? Ka kena iliuliu na turaga o Rocava. Au kila vuqa vei keda eda na kila na yaca ni turaga oqo. Ia, sa levu iratou na lewe ni matasere eratou sa vakacegu. Ia, ena dua na drau ni pepa ni Fiji Times ena 2020, a volai tiko ni ratou se bula tiko ga oqo ratou lewe va. Ratou lewe va mai na matasere na Caucau ni Waimanu, na yacadratou Eremasi Nodrakoto, Leone Lutumailagi, o Keni Raceva, vata kei Alipate Uluisuva. Ka ni marau ni ratou se bula tiko na turaga oqo. Kevaka e tiko beka eso na wekadratou era sema tiko.